sha, nang hpe sha ngai kamsham na, myit nem let na ma ni naw, Yesu e hkye la e law. Mali kaja nhtoi zinhka ai, wunli lu wundan du ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga law. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC online anhte gan hkau zinghkri kaw na, Karai a mungga hpe htawn tsun na matu, Karai chyeju jaw majaw chyeju kaba sai law. Shaga mying gaw Awng Lat nga re ai, hpung up sara Doctor Lahtaw Awng Lat rai nga ai. Yawng Hkristu a mying ningsang hta ngwi pyaw ai wunli lu myit ga law. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe tsawm htap ai sat lagaw ngu ai ga baw kata kaw htawn tsun dan mayu nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 28 kaji 19 kaw, dai majaw nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, ndai Chyum daw hpe anhte yawng chye chyalu rai ga ai. Madu Yesu Hkristu a ndat ga, matsun ga langai re. Yesu sumsing de garai n lung shi ai aten, shi hpang hkan nang ai sape ni hpe mungkan ga ntsa asak hkrung nga ai aten, matut nna ndai sasana bungli hpe galaw nga na matu lit jaw ja ai lam rai nga ai. Lawng lam manga hku na mungga htawn tsun mayu nngai. Langai, kabu gara shiga ngu ai a lachyum madung, Yesu Hkristu a kabu gara shiga lam hpe tsun ndau ai ngu ai lam re ai. Ndai kabu gara shiga ngu ai ga si gaw hpa wa rai nga a ta? Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra ai. Hkristu gaw anhte yubak lu ai ni a matu si hkam ya ai. Si ai kaw na bai hkrung rawt ai Madu re. Ngai hpe kamsham ai wa hkrung ai chyeju asak lu la na. Dai hte maren, ndai kabu gara shiga hpe laga gale yawng hpe mung garan kachyan ya na rai nga ga ai. Gara hku garan kachyan na ta? Htawn tsun ai lam, hkaw tsun ai lam, ndau ai lam rai nga ai. Matut na sharin achyin ai lam re, sakse hkam ai lam re, shani shagu Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hku nna, gale wa hpe htawn tsun sakse hkum tai ai lam mung rai nga ai. Kabu gara shiga gaw hpung magam amu hpe dai ni gun hpai nga ai, anhte ni a lit sha n rai nga ai. Dai ni Madu hta shaga la hkrum ai, anhte Hkristan ni yawng gaw Hkristu a sakse hkum ni tai ra nga ga ai. Yesu tsun ai lam hta, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Mahte kabu gara shiga daw kaba 5 kaji 14 kaw mu lu ai. Anhte a magam bungli myit masa, arawn alai hte matut na magam shachyen ai lam shagu gaw, laga gale a matu Hkristu a chyam na, Hkristu a ninghtoi hkum ni, dai ni anhte tai ra nga ga ai. Nambat lahkawng hku na, sasana lachyum madung, sasana ngu gaw, kabu gara shiga ngu ai ga si hta grau nna dam lada nga ai. Ndai mungkan hta Karai Kasang a amu bungli lam ni hta matut shang lawm ai ngu ai lachyum mung rai nga ai. Ndai lam yan ni hta yu shaloi, kabu gara shiga hpe htawn tsun ai, daw jau ai, matsam dum n gaw n wai ai myit, tara rap ra ai lam, hpaji sharin ya ai lam, shamai shatsai ai lam, dai ni ra kadawn nga ai ni hpe karum shingtau ai, karum ningtum ai lam ni rai nga ai. David J. Bos sang lang dan ai hta, Mission Dale nga, sasana madu gaw Karai Kasang re, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe mungkan ga de dat dat ai lam, Karai Kasang a tsawra myit hpe, shi a hkye hkrang la ai lam hpe, dai ni htawng madun na matu, lakung lakap, shabyin ai, shatai ai, hku na dai ni nang ngai anhte hpe dat dat ai lam rai nga ai. Dai rai nna, ndai sasana gaw hkaw tsun ai lam sha n re, tatut nan galaw daw jau sa wa na lam rai nga ai. Nambat masum hku na, Yesu Hkristu gaw sasana ngu ai a kasi ningli langai rai nga ai. Yesu Hkristu shi hkum lala nan, hkum tsup ai kabu gara shiga hte sasana a ga shadawn langai nan rai nga ai. Yesu shi Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun ai, shi machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ai, shi lusha hpang gara ai ni hpe jaw lu jaw sha ai, shi yubak kap ai ni hpe tsawra hkalum la ai, shi kaji htum ai ni hte arau nga ai, lanu lahku ai, shinggyim uhpawng kata na shinggan kau hkrum ai ni, shapraw kau hkrum ai ni, masha n sawn la hkrum ai ni yawng hpe manu shadan, makawp maga tsawra la ai hpe anhte mu lu hku re. Yesu kumhpawn nna tsun ai lam hta, tsun ndau ai lam lawm ai, matsan dum tsawra lanu lahku ai lam hte daw jau ai lam hpe anhte mu mada lu ga ai. Anhte Hkristu hpang hkan ai anhte mung, dai Madu a sasana magam bungli hta matut na ndau na, tsawra myit madun na, daw jau sa wa na lam rai nga ai. Mali hta gaw, kabu gara shiga de sasana magam lam ni hta hkrum katup chye ai mayak lam ni, kalang lang dai ni anhte Hkristan ni, dai kabu gara shiga de sasana magam lam ni hpe tsun ndau na matu, sakse hkam na matu, mayak law law nga shajang nga ga ai. Hpa ni rai ta? Hkrit ai lam re, hkrit ai lam. Dai ni mung sa n pyaw ai kata kaw hkrit ai. Matut na ne ningdang ai, nyet ai. Mungga gaw Petru, Yesu Hkristu hpe u gare n koi yang masum lang nyet kau ai. Dai ni nang ngai anhte lani mi hta gade lang nyet kau sai kun? Shingdu kayin ningdang kau sai kun? Matut na zingri zingrat, sat nat, roi rip, zingri hkrum ai. Nang tara hku mi nga nga, n tara hku mi nga nga, hpyen luksuk wa gaw, anhte hpe ndai magam bungli ni galaw ai, ndai mayak ni re. Bai langai mi gaw tinang hkum tinang shagawm ai ngu ai hta, tinang hkum tinang shayaw kau ai, asum jaw kau ai. Ga shadawn, ngai n tai ai law, ngai n byin ai law, ngai n hkum tsup ai wa re, ngai ja gumhpraw n lu wa re, matsan ai wa re, hpaji n chye ai, ngai n chye shaga ai. E, ndai zawn e na jahpai na me anhte tinang hkum tinang asum jaw kau ai hku na mung, ndai mayak lam ni anhte mu ga ai. Rai timung, dai ni sasana Madu Karai Kasang gaw hpa baw tsun nga a ta? Mungga kaw yu shaloi hpa baw tsun nga a ta nga yang, anhte amyu sha ni yawng hpe matsun sadi jaw da lam gaw, ga sadi gaw, dai hta kaga yu mu, lamu ga prat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna matsun dat mu ai. Mahte kabu gara shiga 28:20 gaw, anhte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni anhte nang ngai chye da ra na matu gaw, sasana bungli a n-gun atsam kaba gaw, anhte shinggyim masha ni kaw na n rai nga ai. Karai Kasang, sasana Madu Karai Kasang kaw na, Chyoi Pra Wenyi kaw na, dai Madu Yesu Hkristu kaw na nan rai nga lam hpe mu mada lu re. Jahtum lawng lam langai gaw, nambat 5 daw gaw, dai ni anhte a lit, dai ni mungkan masha ni, dai ni na masha ni tam nga ai lam gaw hpa baw rai ta? Myit mada lam re. Hpa baw myit mada? Ngai lu sut lu su na, ngai arawng aya hte hpring tsup na, e, ndai re, ngai hpaji du kaba mu nu tai na, e, ndai lam ni hpe myit mada ai, ngwi pyaw simsa lam myit mada ai, tinang hpe tsawra ai lam law law hpe myit mada ai, manu dan ai masha, masha jahpan rawng ai, lachyum rawng ai masha ngu ai ndai myit mada. Dai ni na mungkan, dai ni anhte nawku hpung ni a myit mada lam gaw, makau grup yin uhpung uhpawng hpe, dai ni anhte akyu hpyi ya na, makau grup yin uhpung uhpawng a matu sakse hkam na, uhpung uhpawng a matu daw jau na, e, ndai lam ni rai nga ai. Anhte sasana magam bungli ni hta gara hku shang lawm mai a ta? Laga gale ni a matu akyu hpyi ya na, yawm dik anhte ndai hpe lu galaw ra ai. Dai ni hpyen majan a majaw, mungdan n pyaw a majaw, myit kaji karen, hpyen koi yen, sai daw sai chyen ni law law nga, ndai ni hpe anhte yawm dik akyu hpyi ya lam re. Lahkawng hta gaw sasana magam bungli ni hpe, sasana magam bungli ni hta anhte dai ni shang lawm madi shadaw lawm na matu rai nga ai, karum lawm na matu rai nga ai, gara kaw karum na, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, kabu gara shiga de sasana magam dap kaw na, magam bungli ni law law galaw nga re. Dai ni sinna hkran chyu rum, anhte myu sha sai daw sai chyen ni hpe dai ni, lai wa sai ten 10 ning masing galaw ai, ram daw galu kaba wa sai, masan sa wa sai, matut na 10 ning 2026 kaw na 36 du hkra masing bai garan da ai. Matut na lungbik hkung sasana anhte galaw nga ai. Matut na anhte Naga, Tangshan Naga Pawnba sasana hpe mung, dai ni anhte dinghku nta majing zawn byin tai wa hkra, ndai magam bungli ni anhte sasana majen je nga re. Dai hta e ya sasana ningnan gaw Mission Center ngu ai sasana hpe sawk hkaja let e, ndai kaw na sharin achyin hkam la lu na matu, ndai hpe mung anhte le Hparaw Buga, Myitkyina ginwang, Malay hpunglawk kaw anhte lamu ga ni, alu ni lu da sai. Dai gaw ya tatut galaw na matu ri ri rai sai i. Ndai hta mung, ndai kaw du ai hte, KBC a sasana gaw hpa baw ni re ai, ngu hpe kalang ta lu hkam sha hkra, kalang ta asan sha mu la hkam sha lu hkra, htawng madun lu na matu, ndai Mission Center hpe mung galaw nga lam re. Ndai ni hkan e anhte gaw madi shadaw karum lawm na matu hpe tsun shana mayu lam re ai. Kaja wa ra kadawn nga ni hpe dai ni anhte karum ai lam rai nga ai. Kabu gara shiga hpe galoi mung garan kachyan ai ni, anhte galaw ra ai. Jet ai sape majing tai let asak hkrung nga na matu rai nga ga ai re. Tinang galaw jaw dat ai gaw kaji sha re ai, ngu na myit la, sawn la na re, kalang lang. Rai timung, grai n-gun kaba ai Karai Kasang a tsawra myit sakse byin tai wa lu ai sha rai nga ai. Ga shadawn Chyum laika gaw Yesu ga shadawn jaw da i, gaida jan a kyek san gaw grai n-gun kaba ai, lachyum rawng ai, tsawra myit hpring tsup ai sasana atawng aba byin wa ai hte maren, dai ni anhte hpang gara taw nga hpe hka htinghkap kachyi mi jaw lu dat tim, shi a matu hpa baw rai, asak matut la lu ai lam re. Dai gaw asak daram grai kaba ai magam bungli byin ai, ngu ai ndai hte maren sha rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte kachyi mi sha galaw lu dat ai, jaw dat ai, karum dat ai gaw, grai n-gun kaba lu ai Karai kaw na mauhpa chyeju byin tai nga lu ai lam rai nga ma li ai re. Ga hpungdim hku na, kabu gara shiga de sasana magam bungli gaw, Hkristu hpang hkan ai ni, anhte Hkristan ni yawng hpe shaga nga ai re. Dai kabu gara shiga hpe tsun ndau na matu rai nga ai. Karai Kasang a sasana magam bungli gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe tatut magam hte daw jau ai hku nna htawng madun dan nga ai lam rai nga ai. Dai rai nna, anhte yawng mung ngang kang ai makam Karai mungga hte, dai Madu a sasana bungli hta anhte dinghku nta masha ni, anhte hkum ngau shagu, anhte a nawku hpung, dinghku, anhte a makau grup yin, uhpung uhpawng hte amyu mungdan mungkan chyam hkra, dai Madu a sakse hkum ni anhte tai sa wa nga ga law. Kasa Pawlu shagun dat ai laika gaw, anhte ndai kaw e anhte myit dum mai nga lam nga ai. Dai gaw hpa baw ta, ndai Chyum daw gaw, dai hte maren mai kaja ai lam, kabu gara shiga hkaw tsun dan ai ni a sat lagaw ni gaw gade wa tsawm nga malu hka? Roma 10:15, tsawm htap ai sat lagaw ni hpe hkam la nna, tsawm htap ai sat lagaw ni hte rau sha, dai Madu Karai mungga sakse hkum ni tai nga ga law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Chyeju kaba sai.